It's Barry G the Boogeyman. For those who think they know, but they don't know, they don't know. Brainstorm. Yes, man. Yes, man. Back again. Good morning, peeps. Good morning, peeps. Remember, always drink your tea, alright? Always drink your tea. Yes, man, Barry G. True, Barry G. True, Barry G. True, true, true. Bust di gas. Yeah, man. Bust di gas. Yuh nuh sick and run a belly, cyaan go a work. Yuh go a work, yuh tired, yuh go a work, yuh belly a hot yuh. So yes, peeps, drink your tea. Make di sickness flee, okay? Alright, Barry G. Alright, so di weatherman a seh rain a go fall today, tomorrow, until next week. Alright, people. So yes, man. Anywhere yuh a go, carry your umbrella, okay? Yes, man. Carry your umbrella, man. So no rain nuh wet yuh up, and yuh catch cold, and yuh cyaan go a work. Yuh cyaan kiss yuh partner night time 'cause yuh afraid fi catch cold. Mi know dem way deh, man, people. Mi know dem way deh, man, people. Yes, man. Yuh nuh waan catch cold and kiss up, kiss up.